Uno, dos, tres, cuatro. Siyak ni kapagayam mo. Adaan, dara na nga snack, hindi Lucano sa tatangal daw. Dia, video or vlog, tatakit may gapu iti. Ten, nga klase iti pa nag-uugali iti tatao nga sobra nga toxic. Toxic nga tatao. So, tatahan sa balin. Agbalbaliw kayon. Suktan nyo dagiti ya. Toxic nga ugali yo. So, intayon, rugyan tayon. Oh, ang kano. Ibagada kanyak masikog kano ni kwa. Nakaro. Ibagada kanyak dita ni karuba. Marami kano mo ilan ni kwa. Deta ni. Tabang angir. Anyamot. Api kasta ka lang. Api second piece lang tinalam. Apay nakatupay ginastuking ka ko. Kading talaga ti arami dun da. Oh. Kuna na jibi lalaki king babae lang baling nga mapanjilangay. Hang ka makapapa. Bakla ka makita kami. Awano. Mapangkay terno. Bagan ano karong nga ikanti cellphone ita. Imbagbay kini manong muta nalaing gi eskwela. Parating ka nakadagdagmel ka. Awan. Awan ti madawat mo nga cellphone kanya. Aglalaing ka ngamin ah. Imbagbay kanya na ni manong first honor si kang arod. Imbagbay kanya na ta nakabasa nga nakangat nga to TV inadal na. Si kang arod. Taltalong kanto man lahat naman nun. Kasan to man ti aramid mo. At di ka nakabasa. Awang ka. Ay ko, basol mo dahi ta At nagkikiting dagita batom. Nagkikiting dagita short mo. Kasan nung arod nga handa ka nga dilawang ka sitan di ta kakalsala. Ay tama kami kasta ti arwato. Iba lang ang kingkan nga bado ka ti atid dugang. Ho, amo nga natataang na ngamsika. Ay, hanak surwanan. Nalalay na adadot amok ngamsika ta ubing niyang kapay lang. Ay, agtal na ka. Basketballista. Nalayang agdrawing. Nalayang agsala. Anang arot iti maganganap mo dita. Omot kwarta mo dita. Dangat mabiru-biru ka. Dargong. Napintas ko mama isuna ng nangisi nga may. Ay. Na pumintas mo iti gluta tayong deta. Suko daw. Nagpasi mo nga may napintas ko natayag deta nga balasa. Ay. Nagwapo mama nagataramidong na. Nagalas. Ay, nadlaw ko. Apikas na ti English mo. Madi mo. Siguro bagsak ka ti ko aya. Bagsak ka ti grades mo. Apikas na ti English mo. Nakatuti ka mali. Wrong grammar. Ay, madi. Ay, sumungbat ka pa kay Dave. Nagalas to galing nga ubingaw. Nagalas. Nakasurusuro ka na, nakasumbat ka niya. Sino ta kasursuruang, Sumungbat ka pa yon.